A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wala yabqa ma'al 'abdi 'indal mauti illa salasu sifatin. Syifaul qalbi, a'ni taharatahu 'anil adnasi, wa ansahu bi zikrillahi ta'ala, wa hubbuhu lillahi azza wa jalla. Wa syifaul qalbi wa taharatuhu la yahsulani illa bil kaffi an syahwatid dunya. Wal ansu la yahsulu illa bi kasrati zikrillahi ta'ala wal muwadhabati alaihi. Wal hubbu la yahsulu illa bil ma'rifati. Wa la tahsulu ma'rifatullahi illa bidawamil fikri. Dan tidak kekal beserta hamba ketika mati kecuali oleh tiga segala sifat. Hana sifat nyang kekal beserta hamba watée lheueh maté kecuali lhée boh sifat. Yang pertama, syifaul qalbi, a'ni taharatahu anil adnas. Salah satunya lhée, yaitu bersih hati daripada, a'ni taharatahu anil adnasi, aku kehendaki akan sucinya hati daripada segala kotoran. Wa ansuhu bi zikrillahi ta'ala. Dan yang kedua, sukanya hati dengan menyebut Allah Ta'ala. Wa hubbuhu lillahi azza wa jalla, dan cintanya hati bagi Allah azza wa jalla. Jadi sifat yang pertama nyang na sifat geutanyoe watée maté, yaitu suci até daripada kotoran-kotoran até. Kotoran até yaitu sifat-sifat yang tercela. Kemudian yang kedua, jinak até. Arti jih galak até geutanyoe dengan mengingat Allah. Yang keulhée, condrong até geutanyoe kepada Allah Ta'ala. Cinta kepada Allah Azza wa Jalla. Nyan lhée macam sifat nyang na sifat geutanyoe watée maté. Wa syifaul qalbi wa taharatuhu la yahsulani illa bil kaffi an syahwatid dunya. Dan bermula bersih hati dan sucinya hati itu tidak hasillah keduanya kecuali dengan mencegah daripada keinginan-keinginan dunia. Até nyan han suci meunyoe kon taceugah jih daripada keinginan-keinginan dunia, syahwat-syahwat dunia. Watée taceugah até daripada kesenangan-kesenangan dunia nyan, nyan baru hasil até geutanyoe nyan bersih dan suci. Wal ansu la yahsulu illa bi kasrati zikrillahi ta'ala wal muwadhabati alaih. Dan bermula suka, jinak até itu tidak hasil ianya jinak kecuali dengan banyak mengingat Allah Ta'ala dan kontinu di ateuehnya mengingat Allah. Ya, galak até geutanyoe keu zikir, ya, jinak até geutanyoe untuk mengingat Allah, nyan hana hasil tidak akan hasil melainkan dengan memperbanyak zikir Allah dan berkontinu. Beuleu zikir, beuleu ingat Allah dan beusabe-sabe. Wal hubbu la yahsulu illa bil ma'rifah. Dan bermula cinta, itu tidak hasil ia cinta kecuali dengan mengenal. Hana mungkin makrifah geutanyoe, hana mungkin cinta geutanyoe kepada Allah apabila geutanyoe hana makrifah, hana mengenal Allah. Wala tahsulu ma'rifatullahi illa bidawamil fikri. Dan tidak hasillah mengenal Allah kecuali dengan berkekalan berpikir. Ya, hana hasil makrifah melainkan dengan berkekalan geutanyoe berpikir tentang kebesaran-kebesaran Allah Ta'ala. Jadi, bersih até dengan mencegah diri daripada syahwat dunia, kemudian suka até dengan zikir, dengan memperbanyak dan kontinu berzikir, kemudian cinta até kepada Allah Ta'ala dengan sebab makrifah. Hana mungkin makrifah meunyoe kon selalu dalam keadaan berpikir tentang kebesaran Allah. Wa hadhihi sifatus salasu hiyal munjiyatul mus'idat ba'dal maut. Dan bermula ini segala sifat yang tiga, dianya itu adalah yang melepaskan lagi yang membahagiakan sesudah kematian. Nyan lhèe boh sifeuet nyan nyang tukang peuglah geutanyoe daripada azab Allah dan nyang tukang peubahagia geutanyoe óh watèe lheueh maté. Meunyoe hana lhèe boh sifeuet nyan, nyan han seulamat geutanyoe daripada azab Allah dan geutanyoe han akan terasakan kebahagiaan akhirat. Amma taharatul qalbi an syahwati dunya fahiyal munjiyat. Adapun bermula suci hati daripada syahwat-syahwat dunia, itu maka niscaya dianya itu adalah sebahagian daripada munjiyat. Sifat yang melepaskan geutanyoe daripada azab. Gleh até nyan sifat munjiyat yang melepaskan geutanyoe daripada azab Allah. Pakon, id takunu junnatan bainal abdi wa baina azabillah. Kama warada fil akhbar. Karena ada ianya bersih hati, suci hati, itu benteng di antara hamba dan di antara azab Allah. Jadi, suci até nyan adalah junnah. Ya. Benteng atau perisai yang menghalang geutanyoe hamba dengan azab Allah Ta'ala, sebagaimana warid di dalam beberapa hadis. Peue nyang na lam hadis, "Inna amalal abdi tunadilu anhu." Sesungguhnya segala amal hamba itu menolak ianya amal daripadanya hamba. Faiza ja'al azabu min qibali rijlaihi, ja'a qiyamul laili yadfa'u anhu. Maka apabila datanglah azab daripada pihak dua kakinya hamba, niscaya datanglah qiyamul lail yang menolak ianya qiyamul lail daripadanya hamba. Peugah lé Nabi, amal geutanyoe adalah tukang tulak azab daripada geutanyoe. Apabila datang azab rot pihak kaki, nyan datang qiyamul lail. Ya, datang ibadat malam geutanyoe nyan ditulak azab. Ya, ipeugah lé qiyamul lail, ipeugah lé ibadat malam, bèk keunoe rot. Nyoe gaki nyoe tukang deng watèe malam, tukang ibadat malam. Itulah azab yang datang rot pihak gaki. Wa idza jaa min jihati yadaihi, ja'atis sadaqatu tadfa'u anhu. Dan apabila datang ianya azab daripada jihat dua tangannya, hamba, niscaya datanglah sedekah yang menolak ianya sedekah daripadanya hamba. Ya, meunyoe trok azab rot dua jaroe, nyan trok sedekah. Ya, ijak sedekah itulak azab nyan. Ipeugah lé sedekah bèk keunoe rot. Nyoe jaroe nyoe, ya, tukang bri sedekah bagi jeuet. Al-hadisa, baca olehmu akan kelengkapannya hadis. Ya, nyan hadis nyan panyang. Ya, nyan geutuléh sebahagian lagèe. Jadi, trok azab ureueng geulinyueng, ya, nyan itulak. Ya, teujih geulinyueng nyoe nyang deungoe Al-Quran, geulinyueng nyoe nyang deungoe ileumèe itulak lé. Trok azab rot babah, ya, itulak. Babah nyoe baca Quran, babah nyoe mengatakan kebenaran. Jadi, ho rot nyang ijak azab, nyan ban-bandum anggota geutanyoe, amal geutanyoe yang dilakukan oleh anggota tersebut, nyan jeuet keu tukang tulak azab. Ya, maka, peue bunoe? Nyan alasan bersih hati daripada keinginan-keinginan dunia nyan adalah bahagian daripada sifat munjiat. Ya? Hana condong até geutanyoe kepada reun-mareun donya. Kotoran-kotoran até nyan kan jai. Nah, nyan nyang maklum nyang rayeuk-rayeuk jih 10 boh. Nyan bersih hati daripada 10 boh nyan, termasuk lam kawan nyan tamak. Ya, lam kawan nyan rakus, lam kawan nyan hubbul mal, hubbul jah. Beugleh daripada atra nyan. Baru seulamat teuh watèe uroe akhirat. Ya, hawa bajèe barô nyan, hawa. Hawa bajèe barô nyan syahwat. Hana patokan. Asai tamong lam syahwat, nyan saban mandum. Meunurot ureueng, meunurot nyan syahwat. Meunurot ureueng, meunurot nyan hawa. Hah? Nyoe tanyoe gasien, hawa teuh keu itangen, hawa teuh keu honda. Nyoe ureueng watèe nyan, hawa keu moto. Hawa keu itangen, hawa keu moto, saban, sama-sama hawa. Ya, nah. Wa ammal ansu wal hubbu wa huma minal mus'idat. Dan adapun bermula jinak hati dengan zikir Allah. Ya. Jinak nyan, peue kheun suka, di mana bèk suka até, mangat até, teuh seunang até, nyan ansu. Bèk teupeue jinak tu nyang bayang keu meurah peti teuh. Dan adapun bermula jinak dan cinta, dan bermula keduanya itu sebahagian daripada mus'idat. Sebahagian daripada sifat-sifat yang membahagiakan. Wa huma musilanil abda ila ladzatil liqa'i wal musyahadah. Dan bermula keduanya, jinak dan cinta, itu menyampaikan oleh keduanya akan hamba kepada lezat bertemu Allah dan melihat Allah. Jinak até, suka até dengan zikir. Lheueh nyan condrong até geutanyoe kepada Allah Taala. Jauh daripada selain Allah, nyan adalah sifat yang membahagiakan geutanyoe. Nyan bah. Meunyoe jih bunoe munjiat, menyelamatkan daripada azab. Ha, lé nyoe, jinak dan cinta, nyan mus'idat. Ya, membahagiakan. Hana lazim geutanyoe watée ka seulamat daripada azab nyan bahagia. Tapi orang yang bahagia itu pasti selamat daripada azab. Muphom, eh? Seulamat daripada azab neuraka, nyan golom teuntée ureuëng bahagia. Tapi ureuëng nyang bahagia pasti seulamat daripada azab neuraka. Hah? Lagée ureuëng hana peue kheun, rhot icong u hana meuninggai. Udeb. Rumoh hana geuh nyan. Ya, sapeue hana laén, udeb nyang na sagai. Nyan na bahagia. Hana geukheun bahagia that droe, peue nyoe hana meuninggai. Rhot icong u hana meuninggai, bahagia that droe hana. Pura cit untông hana meuninggai. Ya? Ya. Sabab ureuëng penduduk syurga nyan na penyesalan. Penduduk syurga nyan na penyesalan mereka. Peue penyesalan? Penyesalan pakon dubnoe sagai nikmat. Pakon han dub déh. Pakon dubnoe sagai keu ibadat watée masa lam donya. Sehingga dubnoe. Di ureuëng jih meurumpok dub déh. Ya. Meuh ureuëng nyang na meunyeusal nyan ka hana bahagia. Hai takheun nyang penting seulamat ilée. Nyang ka beutôi, nyang penting seulamat ilée bak neuraka. Masalah meurumpok syurga soh nyan hana masalah. Hai uroe nyoe meunan, até trok lam syurga kon meunan. Teutrok ureuëng lam syurga kon meunan. Ya, teutap ureuëng peue kheun hawa geuh keupada nikmat nyang leubeh sempurna, nikmat nyang leubeh sempurna. Meunyoe keukurangan nikmat nyan gara-gara taksir, nyan teujadi peunyesalan. Ya. Oh, kan? Hai ureuëng bahagia ngon ureuëng seulamat bak bala nyan kan beda keadaannya. Ureuëng bahagia ngon ureuëng seulamat bak bala beda. Wa hadhihi sa'adatu tata'ajjalu aqibal mauti ila ay yadkhula awanar ru'yah fil jannah. Dan bermula ini kebahagiaan itu segera ianya kebahagiaan sesudah kematian, hingga bahwa masuk ianya hamba akan masa melihat di dalam syurga. Nah, jadi sa'adah nyan, kebahagiaan nyan, nyan segera datang sedikit sesudah mati gitu. Ya, akibal maut, lheueh mati ya. Ya, ka trok nyang kebahagiaan. Hingga tamong masa geutanyoe akan takalon zat Allah Taala di dalam syurga. Fayasirul qabru rawdatan min riyadil jannah. Maka jadilah kubur itu satu kebun daripada kebun-kebun syurga. Nah, maka jadilah kuburan itu satu kebun daripada kebun-kebun syurga. Nyan ureuëng nyang lagée tanyoe, nyang jinak até gobnyan dan zikir Allah, cinta até gobnyan hanya kepada Allah. Nyan kuburan gobnyan adalah keubun syurga. Wa kaifa la yakunul qabru alaihi raudatan min riyadil jannah, wa lam yakun lahu illa mahbubun wahidun, wa kanatil awaiqu ta'uquhu an dawamil ansi bidawami zikrihi wa mutala'ati jamalih, fartafa'atil awaiqu wa aflata minal jinni wa khuliya bainahu wa baina mahbubih. Faqadama alaihi masruran saliman minal mawani'i aminan minal awaiqi. Dan bagaimana mungkin tidak adalah kuburan di atasnya hamba itu satu kebun daripada kebun-kebun syurga? Padahal tidak adalah baginya hamba kecuali itu kekasih yang satu. Wa kanatil awaiqu ta'uquhu an dawamil insi. Dan adalah penghalang-penghalang yang menghalang ia akannya hamba daripada berkekalan jinak até, dengan berkekalan ingatnya até akan Allah, dan dengan melihat keelokannya Allah, niscaya maka terangkatlah segala penghalang-penghalang, wa aflata minal sijni, dan terlepas ianya hamba daripada penjara, dan dibebaskan di antaranya hamba dan di antara kekasihnya hamba. Maka datang ianya hamba di atasnya kekasih, hal keadaannya hamba itu yang bergembira, yang digembirakan, lagi yang selamat daripada segala rintangan-rintangan, lagi yang aman daripada segala penghalang-penghalang. Ya. Ureuëng nyang watée geuudeb jinak até deungon zikir Allah, cinta até gobnyan hanya kepada Allah, begitu maté gobnyan, nyan berarti langsung meureumpok deungon kebahagiaan, yaitu kuburan gobnyan adalah kebun syurga. Kiban mungkin kuburan gobnyan kon kebun syurga, sedangkan di dalam udeb donya gobnyan, cinta gobnyan hanya untuk satu, yaitu Allah. Ya. Ya. Lam udeb gobnyan, cinta geuh hanya kepada Allah. Sedangkan penghalang-penghalang, ya, yang menyegah gobnyan daripada berkekalan, peue kheun, jinak até dengan menyebut Allah dan melihat kebesaran-kebesaran Allah, nyan penghalang-penghalang nyan ka abéh gadôh mandum. Dengan sebab maté, gadôh ubena penghalang-penghalang nyan. Lheueh nyan terlepas gobnyan daripada penjara dunia. Lheueh nyan gobnyan terbebas di antara gobnyan dan di antara kekasih. Beureukan ngon udeb, terhalang gobnyan dengan kekasih, terhalang gobnyan dengan Allah. Watée gobnyan ka maté, nyan halangan nyan ka gadôh. Maka hamba tersebut datang kepada Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan bergembira, selamat daripada rintangan-rintangan, aman daripada penghalang-penghalang. Nyan bah. Geuyue beurah. Meunyoe ureuëng, peue kheun, meuteumé peugah contoh jih harta. Meunyoe ureuëng geusimpan-simpan harta ureuëng lam donya, nyan gobnyan ya geumaté. Karena berpisah dengan kekasih, yaitu harta. Ya? Ya. Tapi meunyoe ureuëng dalam udeb nyan cinta geuh keu Allah, galak geuh keu maté. Pakon galak keu maté? Karena gobnyan akan bertemu dengan kekasih. Ya. Meunyoe ureuëng harta gobnyan le kirém keudeh u akhirat, nyan gobnyan galak geuwoe keudeh u akhirat. Ya. Pakon? Karena harta bahagian daripada kekasih gobnyan. Kekasih geuh ka awai beurangkat keudeh u akhirat, maka gobnyan kon galak geumeusapat ngon kekasih. Ya, nyoe ureuëng, ya, cinta geuh keu Allah, berarti galak nyan bertemu dengan Allah. Sedangkan udeb nyoe adalah salah satu daripada hijab antara kekasih dengan yang dikasihi. Ya, maka gobnyan bahagia geuh watée maté. Wa kaifa la yakunu muhibbud dunya indal mauti mu'adzaban, wa lam yakun lahu mahbubun illa dunya. Dan bagaimana mungkin tidak adalah orang yang mencintai dunia ketika mati itu yang diazabkan, padahal tidak adalah baginya itu kekasih kecuali dunia. Meunyoe ureuëng nyang cinta dunia, nyan gobnyan deungon maté geuh meurumpok azab. Ketika maté geuh, gobnyan adalah ureuëng nyang diazabkan. Pakon? Karena lam dunia ka kekasih gobnyan hana laén selain daripada dunia. Kekasih gobnyan hana laén selain daripada dunia. Sedangkan dunia ka geutinggalkan lé gobnyan, maka maté gobnyan nyan adalah mu'adzabun. Ya. Ka ciri ngon kekasih. Wa qad ghusiba minhu, dan sungguh dirampaskan akan dianya kekasih daripadanya hamba. Wa hila bainahu wa bainahu, dan dihalangkan di antaranya hamba dan di antaranya kekasih. Wa suddat alaihi turuqul hilati fir ruju'i ilaihi, dan ditutupkan di atasnya hamba akan jalan-jalan hilah pada kembali kepadanya kekasih. Jadi, ureuëng nyang bunoe cinta kepada dunia, nyan ketika maté gobnyan mu'adzab. Orang yang mendapatkan azab. Bagaimana mungkin dia tidak mu'adzab, sedangkan kekasihnya hanya dunia? Dunia nyan ka geurampas. Hai teuka maté ka tinggalkan dunia, ka pisah dunia ngon geutanyoe, ka geurampas secara terpaksa jih harus berpisah daripada dunia. Dunia adalah kekasihnya. Dengan sebab dipisah dia dengan kasihnya, yaitu dunia. Jalan untuk hilah, untuk kembali kepada kekasih. Ka maté dunia. Mu'adzab. Mati. Muphom, ah? Hai ureuëng berpisah ngon kekasih nyan ka hana sakét peureulée, peureulée daripada nyan. Ya? Nyang paleng kureueng lé pun. Nah. Ndeh cok ju péng na, cok ju rumoh-rumoh, moto-moto, soe-soe rumoh cok ju, penting bèk cok ma aneuk miet. Ya. Nyang ék kuke cok ma aneuk miet, kupu teuma rumoh. Kekasih sama. Walidzalika qila, dan karena demikian dikatakan orang, ma halu man kana lahu wahidun ghaibun anhu dzalikal wahidu. Bermula apa itu keadaan si man yang adalah baginya man itu yang satu. Nyata kena ghaibun. Nah, timpai apa ke? Dzalikal wahidu yang ke pai. Nyata kheun meunyoe majhul ghiba. Nah, bermula apa itu keadaan si man yang adalah bagi man itu wahid. Itu yang satu, maksudnya Allah. Yang hilang daripadanya man oleh demikian yang satu. Yang kita baca ghaibun. Kita pakai wazan fa'lun lagèe adlun. Adlun bermakna adil. Nah, dzalikal wahidu keupai. Nyoe tapeugah majhul, jeuet cit kan? Ghiba anhu dzalikal wahidu, yang dihilangkan daripadanya man akan demikian yang satu. Ya. Walaisal mautu adaman, dan bukanlah kematian itu tidak ada. Dan bukanlah kematian itu, kiban makna adaman. Walaisal mautu adaman, dan bukanlah kematian itu ketidakadaan. Ya, meunan dua. Ya? Ya. Ya, tapi makna dan tidak adalah kematian itu tidak ada. Surah haji kan mati itu ada. Ya? Ha, nyoe kon nyan keuneuk peugah. Mati nyan kon sekedar tidak ada. Ha, ni apa? Ha? Kiban? Oh. Meunyoe penghabisan biasa naik ibarat laén lah. Nah. Jadi mati nyan bukan sekedar tidak ada ini, tidak ada itu. Kon adam, kon adamiyun, ya, kon adami mati. Innama huwa firaqun li muhabbid dunya wa qudumin ala Allah Ta'ala. Hanya saja bermula dianya kematian itu berpisah bagi yang dicintakan dunia dan datang di atas Allah Ta'ala. Nah, jadi mati nyan, ya, kon sekedar tidak ada, no. Ya, akan tetapi mati nyan adalah berpisah bagi yang dicintakan, yaitu dunia, dan sekaligus datang terhadap Allah Ta'ala. Ya, berpisah terhadap yang dicintai, sekaligus datang kepada Allah Ta'ala. Ya. Fa idza salaka tariqal akhirah huwal muwadhibu ala asbabi hadhihi sifati salasi, wa hiya dzikru wal fikru wal amalu alladhi yaftimuhu an syahwatid dunya wa yubghidu ilaihi maladzaha wa yaqta'uhu anha, wa kullu dzalika la yumkinu illa bi sihatil badan, wa sihatul badan la tanalu illa bi qutin wa malbasin wa maskanin. Maka apabila menempuh ianya hamba akan jalan akhirat, bermula dianya hamba itu yang kontinu di atas sebab-sebab ini sifat yang tiga. Dan bermula dianya sifat yang tiga itu zikir dan pikir dan beramal. Alladzi yang fatama mi mana doi mi bahasa Indonesia tapi gitu. Ya, mi bahasa jih lah. Untuk bermakna pisah je betul. Ya. Mi makna fatama kan lah. Lagèe geulah pun lah aneuk miet daripada susu. Ya. Ya. Dan amal alladzi yang memisahkan ianya amal akannya hamba daripada syahwat dunia, dan yang membuat marah ianya amal kepadanya hamba akan lazat-lazatnya dunia, dan yang memotong ianya amal akannya hamba daripadanya lazat-lazatnya dunia. Wa kullu dzalika la yumkinu, dan bermula tiap-tiap demikian, itu tidak mungkin ianya tiap-tiap kecuali dengan sehat badan. Wa sihatul badan la tanalu illa biqutin, dan bermula sehat badan itu tidak dicapaikan akan dianya sehat kecuali dengan makanan, qut, dan pakaian, dan tempat. Wa yahtaju kullu wahidin ila asbabin, dan berhajatlah tiap-tiap yang satu kepada sebab-sebab. Fal qadrul ladzi la budda minhu min hadhihi salasah, idza akhadhahul abdu minad dunya lil akhirah lam yakun min abna'id dunya. Wa kanatid dunya fi haqqihi mazra'atun lil akhirah. Maka bermula kadar alladzi yang tidak boleh tidak daripadanya kadar min hadhihi salasati, daripada ini lhèe. Apabila mengambil akan dianya kadar oleh hamba daripada dunia untuk akhirat, niscaya tidak ada ianya hamba itu daripada anak-anak dunia. Dan adalah dunia pada haknya hamba itu tempat bercocok tanam bagi akhirat. Wa in akhadha dzalika li hadzin nafsi, dan jika mengambil ianya hamba akan demikian kadar karena keuntungan nafsu, wa ala qasdit tana'umi, dan di atas kasad bernikmat-nikmat, bersenang-senang, sara min abnai dunya, niscaya jadi ianya hamba itu sebahagian daripada aneuk-aneuk dunia dan sebahagian daripada ureueng yang gemar pada keuntungan-keuntungannya dunia. Jih bunoe bèk salaka. Nampak jaweueb, eh? Bèk salaka. Nyan salaka pih kon wazan fa'ala. Faizan. Faizan saliku tariqil akhirah. Nyan meunan beh. Kon faiza salaka. Faizan saliku tariqil akhirah huwal muwadhibu ala asbabi hadhihi sifati salas. Maka ketika itu bermula orang yang menempuh jalan akhirat, dianya itu yang kontinu di atas sebab-sebab ini sifat yang tiga. Ya, jadi kesimpulan sementara jih, nyang geukheun salik akhirat, nyang geukheun ureueng salik, ya, nyang geukheun ureueng suluk adalah ureueng nyang kontinu, nyang terus-menerus berada di atas sebab-sebab lhèe boh sifeuet bunoe. Nah, kan lhèe boh sifeuet bunoe, yaitu senang hati dengan berzikir Allah, peue kheun suci hati daripada kotoran, senang hati dengan berzikir, dengan peue cinta hati kepada Allah Taala. Nyan ureueng yang selalu melakukan sebab-sebab untuk menghasilkan tiga sifat ini, itulah orang yang menempuh jalan akhirat. Nyang keu nyan ureueng suluk. Hah? Ya. Ureueng suluk, ya. Salik adalah orang yang kontinu mengusahakan sebab-sebab untuk mendapatkan tiga sifat tersebut. Ya, yaitu suci hati daripada kotoran, kemudian jinak hati dengan zikir, dan cinta hati kepada Allah. Nyoe untuk menghasilkan lhèe macam nyoe peue tapeubuet sebab. Suci hati nyan musabab. Jinak hati dengan zikir musabab. Lheueh nyan peue kheun cinta hati kepada Allah Taala musabab. Sebab-sebab jih pasti na. Nyan ureueng nyang kontinu melakukan sebab-sebab untuk menghasilkan lhèe boh musabab nyoe, itulah orang yang salik jalan akhirat. Nyang keu nyan ureueng nyang tempuh jalan akhirat. Kiban? Nyang pokok bunoe jih, kan? Peue bunoe taharah até, lheueh nyan jinak até, lheueh nyan cinta até. Keu nyan nyang pokok bunoe lhèe. Atra wa amma, wa amma likot, nyan teumasok sebab. Sebab-sebab untuk menghasilkan artinya. Dianya tipe nyang lhèe. Dianya tipe nyang lhèe itu zikru, fikru dan amal, kan? Di atas sebab-sebab ini sifat yang tiga. Toh sebab ini sifat yang tiga? Zikru, fikru, amal. Sifat nyang lhèe teuh. Wahya nyan bak asbab, yo, bèk bak sifat. Dan bermula dengan sebab-sebab ini sifat, itu zikru, fikru, dan amal. Sifat nyang lhèe ka tabunoe teuh. Nyang kekal beserta hamba bunoe, yaitu lhèe boh sifat, suci até daripada kotoran, jinak até dengan berzikir, cinta até kepada Allah. Nyoe lhèe boh sifat. Sebab-sebab lhèe boh sifat nyan teuh, az-zikru wal fikru wal amal. Jadi, ureueng nyang kontinu berada di ateueh lhèe boh sebab nyan, ya, di ateueh sebab-sebab lhèe boh sifat nyan, nyang keu nyan ureueng salek. Kontinu di ateueh zikir, kontinu di ateueh berpikir, kontinu di ateueh amal. Nyang keu nyan ureueng nyang salek keu buet. Nyang buet, nyata nyan tapeubuet. Nyan sedang suluk. Ya? Ya, zikru, fikru, amal. Ya. Nyan teungoh tasuluk. Walaupun taduek meuteujih yub bak u. Taduek lam bilék. Iblang dong teuh. Ya. Zikru nyan, meunyoe zikru lafaz nyan buet lidah. Meunyoe zikru nyan kon lafaz buet até. Ya, meunyoe amal tabadol jih kepada amal jawareh, walaupun perbuatan até juga dikatakan dengan amal. Ingat. Ingat Allah. Ka kah? Nyan zikru, fikru, dan amal nyan, nyan adalah perbuatan-perbuatan yang dilah geutanyoe daripada keinginan-keinginan dunia. Yang dipisahkan geutanyoe daripada keinginan dunia dan dipeubenci geutanyoe kepada kelazatan-kelazatan dunia. Nyang ladi nyan bak ban lhèe ju, bèk bak amal tu. Kira? Fikir terhadap jalalnya Allah, kebesaran Allah. Hah? Hana nam cit that-that. Mencerah mungkin nyang payah teumeurunoe tu. Tanyoe hanjeuet lom takalon makhluk nyan deuh khalek. Hana tameurunoe pih nyan. Tanyoe takalon makhluk, makhluk ju deuh. Kana? Han deuh khalek. Maknanya hana taarahkan droe teuh untuk melihat khalek pada makhluk. Takalon dia ciptaan, ciptaan deuh, hana deuh kepada pencipta. Ya. Kebesaran Allah Taala nyan pada ciptaan. Nyan, ya, nyang hireuen nyan lagèe bacut kan, takalon ureueng 1000 droe ban 1000 leubah. Oh, wah, ureueng nyang 1000 leubah hi. Tapi dua kita gawat, padahai dua. Mana gaya kita yang gawat nyan? Nah, hana deuh yang membuat gawat itu siapa hana deuh. Ka meunan? Padahai meunyoe ureueng-ureueng jih inan deuh. Ya. Keajaiban, keanehan, keagungan ciptaan Allah. Miliar ureuëng hana nyang saban. Mawak peugét moto pih 5 thon sigoe teubiet moto bék beda ngon kawan. 5 thon saboh model moto meuti. Bék beda ngon kawan. Ya? Ya. Pinyueng meuribée makhluk hana nyang saban. Maknanya na sebahagian makhluk diciptakan saban. Saban aju nyan, ureuëng inong ngon ureuëng idéh saban hi keunan lagée kheun manusia sejuta wajah. Nyang ka saban mandum. Ya. Nyan kan kebesaran nyan. Ta-eu lubeng ka keu-eu jih teuh. Padahai bak lubeng nyan na babah hai. Na pha hai. Na pruet ih. Ya. Óh lheueh nyan na punggong ih. Óh lheueh nyan na parot dari tueng iek tih. Óh lheueh nyan na jantong ih jih, na paru-paru ih. Jih mantong ubé na. Awak-awak laén ubé na, ka hana pike, ya. Ya, jih ubé na ni, ya, kumun. Nyan paru jih ubé na. Jantong jih ubé na. Usus jih kiban. Ya. Nyan kan keanehan cit. Ya. Meuseu tapike, nyan kan deuh kebesaran Allah. Nah, biasa ini mati teukalon keumun, nyan keuh keumun juga. Hana deuh kepada pencipta keumun. Ya. Ka. Wa kullu dzalika, dan beureulah tiap-tiap demikian, itu hana mungkin nyang tiap-tiap kecuali dengan sehat badan. Zikir, pikir, amal nyang sebab-sebab untuk menghasilkan sifat yang tiga bunoe, nyan hana mungkin terjadi meunyoe tuboh geutanyoe hana sehat. Wa sihatul badan la tunalu illa bi qutin, dan bermula kesehatan badan itu tidak dicapaikan akannya kesehatan kecuali dengan makanan pokok, malbas, pakaian, maskan, tempat tinggal. Beuna makanan, beuna pakaian, beuna tempat tinggal. Itu makanan na, pakaian na, ya, éh lam ujeuen, nyan han sehat cit. Ya? Atau éh lam uroe, éh lam angén, han sehat cit. Beuna tempat untuk meneduh, tempat teduh geutanyoe. Beuna pakaian nyang itôb aurat. Beuna makanan nyang menguatkan tuboh. Wa yahtaju kullu wahidin ila asbabin, dan berhajatlah tiap-tiap yang satunya kepada segala sebab-sebab. Nyan makanan nyan pih hana trok uroe jih. Payah talakukan sebab mangat trok makanan. Payah tapeubuet sebab mangat na pakaian, payah tapeubuet sebab mangat na tempat tinggal. Ya. Al-qadru alladzi la budda minhu min hadhihi salasah, maka bermula kadar alladzi yang tidak boleh tidak daripadanya kadar daripada ini tiga. Apabila diambil akan dianya kadar oleh manusia pada dunia bagi akhirat, niscaya tidak ada ia itu pada anak dunia. Nyan kadar-kadar dunia yang tidak boleh tidak untuk menghasilkan zikir, pikir, dan amal, meunyoe tacok lé geutanyoe kadar nyan kareuna akhirat, nyan hana geukheun geutanyoe aneuëk donya. Tamita makanan, kemudian tacok makanan, tapeubuet sebab mangat menghasilkan makanan. Makanan nyan untuk menghasilkan kekuatan beribadah. Nyan geutanyoe nyang pajoh makanan nyan, geutanyoe nyang lakukan sebab untuk menghasilkan makanan nyan, hana geukheun geutanyoe aneuëk donya. Wa kanatid dunya fi haqqihi mazra'atun lil akhirah, dan adalah dunia pada haknya, pada haknya hamba, ya, itu tempat bercocok tanam bagi akhirat. Nyan dunia nyan bagi ureuëng nyang meunan adalah mazra'ah lil akhirat. Ya, dunia nyan merupakan wasilah untuk kebahagiaan akhirat, ya. Wa idza akhadha dzalika li hadzin nafsi, dan apabila mengambil akan yang demikian karena keuntungan nafsu dan di atas kasat bersenang-senang, niscaya jadi ianya hamba itu daripada anak dunia. Meunyoe tacok nyan kadar-kadar bunoe, ya. Kadar-kadar yang tidak boleh tidak bunoe, tacok nyan lé geutanyoe peue untuk keuntungan nafsu teuh, untuk tameuseunang-seunang. Nyan berarti geutanyoe aneuk donya. Walau hanya makanan pokok, walau hanya pakaian yang menutupi badan, walau hanya tempat tinggal yang terlindung geutanyoe daripada ujeuen dan meuta uroe. Tapi meunyoe atra nyan karena hot nafsu, nyan geukheun geutanyoe aneuk donya. Na ureueng meusé nyang lagèe nyan udép, nyang makanan geuh nyan sekedar keu kong tuboh sagai geurumpok. Tapi lheueh pajoh makanan nyan, geuh hana sapeue pih selain daripada mencari makanan keu singoh lom. Pajoh makanan roh nyoe ngon ék mita makanan keu singoh lom. Ya. Kon mangat ék ibadat. Ya, rumoh geuh peue sekedar terlindung daripada ujeuen dan tarék mata uroe. Tapi kon untuk ibadat rumoh nyan. Nyan abnaid dunya. Nyan aneuk donya. Karena nyang geucok lé nyan bunoe hot nafsu. Geukheun geuh nyan aneuk donya, geukheun geuh nyan ureueng nyang gemar terhadap dunia. Jadi, ureueng nyang kaya gohlom teuntèe geuh nyan aneuk donya, ureueng nyang sangat miskin gohlom teuntèe geuh nyan aneuk akhirat. Ya? Ya, meunan. Boleh jadi ureueng nyang sangat miskin aneuk donya, dan boleh jadi ureueng nyang kaya, tapi geuh nyan hana geukheun aneuk donya. Nyan zikir ceh. Lheueh zikir enteuk na syahwat lom. Lheueh zikir enteuk na maksiat. Karena zikir geutanyoe kon zikir daim, nyoe kan dawamu zikri. Nyoe ureueng sabe-sabe geuingat keu Allah. Ureueng sabe-sabe, peue ureueng geuseumiké. Nyan kan terpisah gobnyan daripada keinginan-keinginan jih. Terpisah keudroe. Beudawam. Meunyoe sigoe-goe, ya banyak. Teungoh tapeubuet sigoe-goe nyan, tapi kadang hana terpisah. Ya? Teungoh tameuzikir, nyoe hana terpisah lom. Nah, daripada syahwat. Nyoe maksud kan dawam meunoe kan? Jinak até deungon zikir meunoe hana hasé keucuali deungon le zikir dan muwadhabah. Bukan tinyoe, lheueh le, maknanya muwadhabah. Illa anna raghabata fi hududid dunya tanqasimu ila ma ya'ridu sahibahu li adzabil akhirah, wa yusamma dzalika haraman, wa ila ma yahulu bainahu wa bainad darajatil ula, wa ya'riduhu li tulil hisab, wa yusamma dzalika halalan. Wal basiru ya'lamu anna tulal mauqifi fi arasatil qiyamah li ajlil muhasabati aidan adzabun. Kecuali bahwa sungguh gemar pada keuntungan dunia, bahagian-bahagian dunia itu terbagi ianya kegemaran kepada barang yang mendatangkan ianya barang akan sahibnya bagi azab akhirat. Dan dinamakan akan demikian barang akan haram. Dan terbagi kepada barang yang menghalang ia barang di antaranya hamba atau di antaranya sahib dan di antara derajat-derajat yang tinggi dan dipeudatang ianya barang akan dianya sahé bagi panyang hisab, dan dinamakan akan demikian barang akan halal. Nah, jadi bahagian-bahagian dunia nyan, gemar pada bahagian dunia nyan dibagi kepada na sesuatu bahagian daripada dunia nyan yang didatangkan sahibnya bagi azab akhirat. Nyan atra nyan geukheun dunia hareuem. Oleh nyan na dunia nyan hana dipeudatang sahib dunia kepada azab akhirat. Akan tetapi dihalang di antara pemilik jih dengan derajat yang tinggi atau akhirat, sekaligus mendatangkan pemiliknya kepada panyang hisab. Nyan geuboh nan dunia nyan halal. Dunia halal. Ya, jadi na dunia yang haram, na dunia yang halal. Ya. Dunia yang haram mendatangkan pemiliknya kepada azab akhirat. Dunia yang halal menghalangkan pemiliknya daripada derajat yang tinggi sekaligus membuat panjangnya hisab. Wal basiru, dan bermula orang yang mempunyai mata hati itu mengetahui ia akan bahwa sungguh panyang tetap, lama tetap di lapangan kiamat karena muhasabah, karena perhitungan pula itu azab. Ureuëng nyang na mata até, diyakini lé geuhnyan nyang bahwa treb dong geutanyoe pada perhitungan di padang kiamat singoh nyan adalah azab. Nyan bah. Faman nuqishal hisaba udziba. Maka bermula siman yang di, peue biasa dua nama halo-halo. Ya, maka bermula siman yang didetilkan akan nyaman, akan perkiraan, niscaya diazabkan akan nyaman. Munakasah hisab nyan adalah azab. Halo-halo, geuma halo-halo, geudebat geutanyoe watée hisab teungoh uroe akhirat, nyan adalah bahagian daripada azab. Ka jeuet nyan, ya. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya.